Sut fyddwch chi yn helpu teuluoedd gyda cosgau byw? Wel, ni'n mynd i parhau i gynnig prydiau ysgol am ddim i blant yn yn ysgolion cynradd ni, ond ni'n mynd i ehangu hynny ymhellach i blant yn yr ysgol uwchradd, rheiniaethu a'u teuluoedd nhw yn derbyn Universal Credit. Sut fyddwch chi'n gwneud ein ardal yn wyddach, glanach a diogelu Cymru rhag newid hinsawdd? Ni'n mynd i gael Cymru sy'n annibynnol o ran cynhyrchu egni. Fyddwn ni'n datblygu egni adnewyddadwy, ffermydd wynt ag ati, a bydd rhaid ni ar draws Cymru, lot o swyddi, well i'r amgylchedd a dod y prisio lawr. Sut fyddwch chi'n helpu'r plant i ddefnyddio a mwynhau'r Gymraeg bob dydd? So ni'n mynd i helpu'r urdd, ni'n mynd i bod yn gwneud hynny ers blynyddoedd, a hefyd ni'n mynd i cario ymlaen i helpu Dydd Music Cymru. Dwi'n meddwl bod hwnna yn good thing, a ni'n hapus iawn bod cymaint o blant yn cymryd rhan yn hynny. Sut fyddwch chi'n gwella trafnidiaeth cyhoeddus yn Gymru? Wel, ni wedi dod â rheol newydd mewn sy'n golygu bod ni yn gallu gweud wrth buses pa lwybrau dylen nhw fynd ar, ac ni'n mynd i roi cap ar pobl sydd ddim yn gorfod talu mwy na 2 bunt nawr i fynd ar bus ar dros Cymru. A mae'r rheilffyrdd ni yn amazing yn barod, ond mae lot fwy o arian yn mynd i ddod i datblygu rheini o gwmpas Cymru. Gallwch chi rhannu joc gyda ni? Beth mae gwartheg yn bita i brecwast? Muesli. Bit yma yw y hub, so mae'n fel gyda gyd o code. Lego yn yr ysgol a chyfle i weithio fel tîm mewn cystadleuaeth arbennig. Heddiw ni yn y Tournament Lego League ac ni'n cystadlu gyda ysgolion eraill. Ni wedi bod wneud y challenges ac yn testo nhw i gweld os nhw'n gweithio. Mae gyd yn newydd. Blwyddyn diwethaf fod ni ddefnyddio robot arall. Nawr ni wedi newid i hwn, mae'n actually mwy dda a mwy hawdd i ddefnyddio. Dyma chyngrair Lego Caerdydd, lle mae disgyblion o bob cwr o'r brifddinas yn cael cyfle i ddylunio, adeiladu a chowdio eu robotiaid Lego eu hunain. Ni wedi bod yn fel creu ac yn gwneud yn siŵr bod attachments ni fel hwn yn gywir ac does ddim fel pieces wedi mynd ar goll. Ac tu ôl fi yw y bwrdd cystadlu ac ni'n mynd i cystadlu yn erbyn pobl eraill. Drwy'r broses, mae'r plant yn dysgu sgiliau gwyddonol a mathemateg gan gynnwys datrys problemau, meddwl yn greadigol a gweithio fel tîm. Yn fy marn i, mae codio yn fel sgil rili dda. O adeiladu ceir bach i syniadau mawr y dyfodol a chael lot o hwyl drwy ddysgu.